En las últimas semanas, 17 días vieron lluvia y 11 días vieron vientos altos. En el mismo periodo de tiempo, 4 días vieron ambas lluvias y vientos altos. ¿Cuántos días vieron lluvia o vientos altos? Resuelvamos esto con un diagrama de Venn donde ZR representa los días que vieron la lluvia, y ZW representa los días que vieron altos vientos. Aviso: como se dice, en 4 días vimos ambas lluvias y altos vientos, y eso significa que habrá 4 días en la intersección de ZR y ZW para esta región aquí. Otra vez, hay 4 días en esta región aquí porque 4 días vían ambas lluvias y altos vientos. Avisarás como también se dice que 17 días vieron lluvia. Lo que significa que habría tenido 17 días en ZR, pero aviso como 4 de los días ya se han tenido en cuenta porque los días vieron lluvia y alto viento. Aviso como dejaría 17, 4 o 13 días que solo vieron la lluvia, que serían 13 días. En esta región aquí, estos 13 días solo vieron lluvia pero no vientos altos. Y entonces también se dice que 11 días vieron altos vientos. Así que hay 11 días en el conjunto, pero otra vez, 4 de ellos ya están cuentados. Desde 11, 4 igual 7. Habría 7 días en esta región aquí, para representar el número de días que solo vieron altos vientos, que estarían en esta región aquí. Nuestro objetivo aquí es encontrar el número de días que vieron lluvia o vientos altos, que significa los días que vieron solo lluvia o lluvia y viento o solo viento. Utilizando la notación de set, este sería el número de elementos o el número de días en este caso de la unión W, significando el número de elementos o días del ZR o ZW, que es igual a 13 más 4 más 7, que es 24. Así que podemos decir que 24 días vían lluvia o vientos altos. Saw either rain or high winds. Espero que hayas encontrado esto útil.